Dutse le matla le mogana le Mophodisi wa rona Jesu Kriste, amen. Lebitso la ka ke Mme Makwidi, fane ya ka ke Maphasa. Ke tlo le phetela pale letsatsing la kajeno. Pele re ka ra fumana ditaba tsa rona tsa le kajeno, ke kopa re inamise dihlooho thapelong. Ntate Modimo, ke ho seng hwa letsatsi la kajeno. Ha re betse re ipeha tlasa bona hore moto wa hao. Re leboha ntate ho ba le Modimo ya tshwanang le wena. Ya hauhelang, ya utlwelang bohloko, eo tsohle di laolwang ka sena tsamaiso ko wena. Re beha maphelo a rona tsatsing la kajeno ho wena, re le bana ba banyane, batswadi ba rona, bathusi ba rona le Modimo, e ka sena le bohle ntate ba re tataisang. Re hauhela Morena, bula ditsebe tsa rona le dipelo tsa rona, ho amohela utlwa lentswe la hao. Re tlohela ho wena bohle Morena maphelong a rona, le bitso le letle la Morena le Mophodisi wa Jesu Kriste, amen. Jwale ha ke se ke tsholo bana hore ke tlo lefa thuto ya kajeno e fumaneha bukeng Kgenese, kgaolo ya 11 temana ya pele ho isa ho ya 9. Kgenese chapter 11 verse 1 to 9. Sehloho sa rona sa letsatsi la kajeno se re Tora ya Babele. Tora ya Babele. Pele re ka ra tabeng tsa rona letsatsi la kajeno, ke kopa ho le botsa potso bana hore na le se ile ka la ipotsa bong lona hore na go baneng lefatsheng moo re bua dipuo tse fapaneng. Ke a tseba ba se ipotse ko hona tjena ho tla ba bang hlile ba dutse ba maketse fela ha ba na etsahala re tlo ka ntate Modimo re ne re ntse puo e le nngwe ka mantswe a le mang a tshwanang fela hona tjena re bua dipuo tse jwang tse fapaneng. Jwale ho thwe mamele ka hloko, ho thwe ho ile ha ba le setshwana se seng sa batho se ileng sa tloha sa tsamaya le ho hata teng le la nyarekwa. Jwale ha ba fihla moo le ho hata teng ba pukanya ba re ha re tlo hahang motse wa rona, re be re haheng le e kgolo eo hlooho ya yona e fane lehodimong. Ya ba re hore na tora ena ba tlo e haha jwang, ba tlo e haha ka eng, boholo ba yona, botle ba yona. Ka re ke a bona ntho engwe le ngwe ba e dula fatshe ba etsa morero hore na ba tlo etsa jwang. Itse ha ntho engwe le ngwe ya bona ya dipolene tsa bona ya phethahetse, ba etsa bang ba batla ho qala mosebetsi wa bona. Ba ile ba ho thwe pele teng Modimo bohloko haholo ha bona taba tse haholo hoba batho ba tora e ba e haha ba re haha tora e hlooho ya yona e tla fihla lehodimong e le ho iketsetsa lebitso. Ya utlwana lebaka la ntate Modimo a utlwa bohloko ka lona ke feng? Ho iketsetsa eng? Lebitso. Mme re a tseba hore lebitso lena ha ne ba qala ba le fumana fela ba no matlo lebala ntho engwe le ka teng. Ya ba hee ntate Modimo pelo ka bohloko. Ya ra sa utlwile bohloko ya ba hore batho ba ke tlo ke fedisa ntho ba ntseng ba etsa. Hobane se ntse ke bona hore na morero wa bona ko ofeng. Ya ba hee Modimo ha batho bana ba ntse ba a fihla. Itse a fihla a ferekanya puo ena ya bona, ba ntse ba bua puo e le nngwe e tshwanang, ba utlwana. Ya ba hang fela ba ferekana ntse ba re ba haha mono, ya ba ha ba utlwana. Ha ena re mphe Stini ena mo fa kgarafu, ha ena re mphe kgarafu a mo fa le Stini, ha ena re mphe metsi a mo fa lehlabathe. Hela ya mo fere fela ba se ba utlwa bohloko mona, ba batla ho lwana ba etsang, ya ba qhalana ba ngalana. Ha ba ngalana ya ba tsamaya ba phatlalla le lefatshe lohle. La utlwana ho tlile hore puo dipuo tse fapaneng ke hobane fela batho ba ne ba sa ba batla ho etsa jwang, ba batla ho etsa tora e hodimo kwa.
ya ntate Modimo o fedisa bohlanya bona, ya ba wa fela o etsa wa o fedisa. Hobane ntate Modimo o bona dintho tsohle, o tseba tsohle, o na sa ntse a bona a bile a tseba hantle hore hang hore batho bana le buana le etsa taba ena. Ke mane mo le tlo kgeloha, ebe ha le re letho ka Modimo, ebe ha le nahane ka Modimo, ebe ha le sebeletse Modimo, ebe ha le lebelletse le batho ba Modimo. Ya ba hee ntate Modimo ke mona ma etsang leano lena la hore a etse hore batho bana ba se ba utlwana. Ke tjena hee bana ba re iphumanang ba bang ba bua Sekgowa, ba bang ba bua Sesotho, ba bang ba bua Sezulu, ba bang ba bua Shonga, ba bang ba bua French, ba bang ba bua Sethe. E ngata tse jwang e fakaneng tseo hlokang hore ha o tla e mamela ha o sa e tsebe, ebe wa tolokela hore na motho enwa a re tjena na o reng, ha re tjena na o reng. Empa ke tsebang ke hore ha re fihla lehodimong hape re lo bua, re boela re bua puo e jwang, e le nngwe hape e jwang, e tshwanang, re lo boela re utlwana hape ka dipuo tsa rona hore na re ntse re reng. Ho fapana ntho ene e teng lefatsheng mona, e motho e mong a tlo kwalla kantle fela, ebe ha o sa utlwa le hore o ntse a lebaka ke hobane fela ntate Modimo a ne a sa batle hore ba tle ba kgewe. Ka hona le hlokomele bana ba ka letsatsing la kajeno hore ntate Modimo o na le leano nthong e nngwe le nngwe, o na ya le nngwe, a ka etsa ntho e nngwe le nngwe, a ka etsolla ntho e nngwe le nngwe e bang e etswa kgahlanong le ngwana Modimo kapo e ka etswang kgahlanong le yena. Hona tjena ha o batla ho etsa ngwana e mong hampe, ntate Modimo a sa batle kapo le yena ngwana eno a ntate Modimo ka tsohle, ntate Modimo a sireletse, ntate Modimo o tlo ema kgahlanong le bobe bo mo boreng, hobane o bona tsohle, tseba tsohle. Ka hona bana, ha ke re ithuteng le ka jeno ka batho bana hore ntate Modimo o dutse ka dinako tsohle a le malalalaotswe ho kena dipakeng ntho e nngwe le e nngwe e senyang morero wa hae. Ntho e nngwe le e nngwe e senyang morero wa ntate Modimo, ntate Modimo o dula le malalalaotswe fihla a kena kae, a kena dipakeng kgahlanong le ntho ene e senyang morero wa hae. Hona thuto ya rona tsela e fella mona, ha re ithuteng hee ho tloha ho sehlotshwana sena seo ntate Modimo a leng a fihla a rohanya, ya ba puo ya bona ha e sa utlwahala, e ba neng ba itheretse hore jwale ba tle ba etse eng tora eno. Ka saka seo se ile sa rewa eng, Babel, tora ya Babel. Hobane ke moo ho thweng ntate Modimo o ile a fihla teng, ya ba o fihla a ferekanya puo ya batho bana, a bile a qhalakanya eng setjhaba seno se ne se ipokantse moo. Hona tsatsing la kajeno re tseba hore mono ho bitswa jwalo. E se kana motho ka re thusa bana ka thuto ne re tsebe hore na ho tlile jwang hore ebe lefatshe mona re buha dipuo tse jwang fapakaneng, le hore ya bo re tsebe hore ntate mo o kena dipakeng ka dinako tsohle nthong e nngwe le nngwe e batlang ho senya morero wa hae, kapa ho se tsamaye ka mokgo yena a katsang kapa a bileng a boletseng hore ho tsamauwe ka yona. Ka hona bana ha re ithuteng hore ka dinako tsohle ntho e nngwe le nngwe eo o e etsang, ntho e nngwe le nngwe eo o e buang, ntho e nngwe le nngwe eo o e nahanang, o e shebe hore na Modimo yena o reng tabeng eo. Na ntate Modimo taba e ha e yena e tlo ka hona Morena Modimo a tle a re thuse bana hore re be ba rata ntate Modimo, ba mamelang ditaelo tsa hae, ba yang tsa hae, ba bileng ba mo hlomphang ka dinako tsohle. Morena Modimo a re etse hantle, ha re totobaleng hee re kwale tshebeletso ya letsatsi la kajeno. Ntate mo leboha, re a utlwa ntate hobane o ile wa fihla wa senya sohle se re ne se reruwe ke batho bano ba ne ikopantse ho etsa seo ba se neng se setle mahlong a hao. Ka Morena re thuse hore haufi
o re hlohonolofatsa hore re ka dinako tsohle re nahane ka wena, re o tsebe, mme re tsebe hore o rata eng, ha o rate eng, re tla re tsebe ho tsamaya ka bona Modimo o kgahlang ka teng. Ka hona re hodile o fihlelletse o tlile Morena ka maru a hao lehodimo ka lebaka la lentswe le matla la Morena le Mophelisi wa rona Jesu Kreste. Amen.